Dhâri sadhâjâ tan-tarètan, tor la-bhâlâ dhâri sè molja Bapa' Suyanto sè kasambhât Ayana Ivo. Tarètan Sukardi jhughân nyonya'èpon, insyaallah samangkèn nèka ampon padhâ akompol. Tor insyaallah nèka papangghiyân è bâkto sa'at arè mangkèn. Tor dhâggi' malem mènangka malem penutupan bhâdhi dihibur sareng Ketoprak Rukun Family sè bhâdhi nyombhângnga Rukun Family nèka tarètan bhâdhân kaulâ Sukardi sareng nyonya'èpon. Kembhâng kacang jhâlânèpon, kèjhung bhâdhi èatorraghi è labâng mèsem. Mbak Sri Wahyuni. Sè èkoca' Ayana Ardi, sè nyombhângnga Rukun Family. Bilâ Ayana Ardi rowa bâdâ Yanti, mamana Ardi. Bilâ Yanti, mamana Ardi. Sè nyombhângnga Rukun Family, cè' rajâna nèko sombhânganna, mamana Ardi Yanti, jhughân Ayana Ardi. Nèko Sukardi sè èkoca' Ayana Ardi, lè'. Napa polè rowa Yanti, mamana Ardi. Samantapon bareng-bareng Sri Wahyuni, anèka ma' ongghâ ka attas panggung. Sè nyombhângnga Lodrok Rukun Family, nèko Ayana Ardi, lè', sè èkoca' Jakarta. Rukun Family. Bilâ Yanti, mamana Ardi. Rapa hasil buah. Rowa bâdâ Ayana Ardi. Sè nyombhângnga Wa' Rukun Family, sè nyombhângnga Wa' Rukun Family. Ta' langkong dâ' Ning Susmiati Putri Terbuang. Salèrana èkabhuto sareng Ayana Aldi sareng mama'èpon Aldi. Karana ka'dinto mènangka keluarga besar jhughân dâri Ayana Ivo jhughân Mama Ivo, samangkèn bhâdhi ngatorraghiyâ kasennengngan tor kabhunga'an lèbât acara Dhing-Ghedhing Madhurâ, seni tari tayub Rukun Family, ghi. Nah, wa' la dâri bârâ' Putri Terbuang. Jhughân ka'dinto parlo èkaonèngè, sombhângan sè bhâdhi èatorraghi, insyaallah nèka bhâdhi nyombhâng obâng ongkossa Lodruk Rukun Family. Kèng ta' bhâdhi èserra'aghi mangkèn, èserra'aghiyâ dhâggi', jâ-pon. Dibâ' pon obus. Insyaallah antara 18 juta ka 19 juta. Lengkap. Kèng ta' èbâghiyâ satèya, jâ', Lè'. Èbâghiyâ dhâggi' teng obus, yâ. Oke. Asrèna mabâkkèl bintang tamu, bâ'na. Arèya bintang tamona jhâu. Iyâ. Kemma? Bâ, mandhâr ka engko', lo, iyâ. Oh. Ya, bukka' la, rè, la. Ya, bukka' jam-jam marè, la. Latas saya. Bukka' kaadâ' rèng pengalaman bân Jakartaan. Ayo, Lè', santai. Nyombhângnga apa ca'na buru? Ketoprak Rukun Family. Ih, insyaallah kurang lebih dari 18 atau 19 juta. Heeh. Kèng pangessa dâggi' saksèna rèya ka engko'. Tako' alopodhân kèya. Mayu nyarèyaghi tengnga, Di. Ajâriyâ mon toro' pèngghir dâjâ la juara apa, Di? Ma' sè ambung. Ma' toro' dâri pèngghir ya, tarètan. Jhâ' sa'-kasa'. Jhâ' sa'-kasa', so, jhâ' sa'-kasa'. Yo, ta' mettong kodhu ghi'. Mayu, Lè'. Ya, mamana Aldi kadâ', ya. Ya, tèngghu, ya, mamana Aldi, rè. Lah, jhâ' sa'-kasa'. Saèngket jhâ' sa'-kasa'. Tidak lah, rèya saksè, rèya. Lah. Nèka Sukardi. Ayana Ardi. Mamana Ardi èkèjhungana. Anèka sè majârâna Rukun Family, ayana Ivo. Mamana Ivo, ma' soro ongghâ. Ongghâ. Sakalangkong pangèstona ayana Ardi. Bhungana ayana Ivo. Mamana Ivo. Ayana Ardi. Mama Aldi pon bâdâ è panggung. Andi' tarètanna apangantan, andi' tarètan kellar akarja. Sanonto pon tekka ongghu. Ponakanna èpangantanè ayana Ardi. Ana' Ivo pon toro' onjhângan. Bâlâ padâ ongghâ. Nurhairi jhughân wa' pon marè ngèrèm. Pak Kalèbun Wawan. Bilâ Sukardi. Tanatona Yanti. Nèka Pak Kalèbun Wawan, ngghi. Anèka Pak Kalèbun Wawan. Tanatona pon padâ ngèrèm. Rowa Yanti sè nyombhângnga Rukun Family, Rukun Family. Napa polè rowa Pak Kalèbun? Sè molja Pak Kalèbun Wawan. Tanatona pon marè ngèrèm. Ayo, ayo, ayo. Farel jhughân nèka pon. Andi' tarètan, ayana Ardi, mamana Ardi. Kellar akarja, sanonto padâ narèma tamoy. Andi' ponakan èpangantanè, ana' Ivo bân ana' Ainur. Sanonto pon toro' oca'-oca'. Satarètan padâ narèma tamoy. Ayana Ivo, mamana Ivo. Karjana pon tekka ongghu, Pak Kalèbun Wawan. Anèka lè-bâlè, sanonto pon padâ dâteng, pon padâ dâteng. Nèka Ka Asman, labân sana, èkoca' dhungan pèsan. Ayana Ibu. Yanto, ayana Ibu. Anèka padâ narèma tamoy. Anèka ajâ' arèyanè. Sakalangkong pangèstona Haja Mimi. Sakalangkong, dan sepelnya ayana Aldi. Di' bâdâ nèng è tanang, ma' la ambu. Sakalangkong di Soekardi, thank you, ayana Aldi. Masih adek-dek. Sore nyoleng. Sèttong aghi', sèttong aghi'. Sèttong aghi', ghi. Mon pon bâdâ kèrèman ka panggung sèttong aghi' mènta'a kabhunga'an karana nèka sèngèt ngallèya bhindhâ'â. Sok nyoleng, bagus. Sore nyoleng, sulinganè arè' Surabaya. Èsok èlèng, sore dièlèng, èlèng-èlèng ora romo. Madhâ sarè lamunna buru, Sri Wahyuni rèng Seratin, è sarèya rowa bâdâ grup sèngèt, sè mon jhâ' kalèbun Wawan. Mènangka penghormatan sampor otabâ pènjhung èatorraghi dâ' sè molja Bapak Kepala Desa Tanah Merah. Tor jhughân bâdâ grup persatuan nèka bersatu dengan lokal ta' kaprah. Ta' katèngghâlân parlo èkaonèngè mènangka calon karjâ-calon karjâ dâri persatuan grup sèngèt. Sè partama jhughân nèka bâdâ Alè' Nono Ayana Agus tangghâl 6 bulân 9, tangghâl 19 jhughân nèka bulân 9, ghi. Bâ'na nang dhunga. Bâdâ bâ'na nang Bunawi. Dhunga. Apa buru kan bisa. Ya, kan kok boleh kawan. Jhâ' ka majâdi'. Kok majâdi', nah. Lah. Ardiso. Ardiso nang dhunga ongghu. Janna ya. Alang. Jhâ' anu. Jhâ' anu bâdâ eppa' jhâ' Janna ya. Tolos. Ma' bâdâ burungnga. Sapa nang dhunga? Jhâ' anu. Bâdâ. Haji Suno mènangka ka'dinto sè bhâdhi. Torè jâgâ dulâ-laon. Sakalangkong pangèstona. Op. Op. Mohon dâ' Rukun Family, Karawitanè kalabân gendhing Puspa. Arapa jhâ' padâ bhâi, Lè'? Puspawarno. Haji Suno. Warno. Nang tengnga Haji Suno, kana'. Beri tempat sè lebar, kana'. Yuk, Haji Suno, mènangka persatuan grup Sengel. Haji Suno. Elos-elos, Lah. Jârna, Haji Suno. Nèka sèngèpona lèngghu. Bagus. Tantona sama sulpaè. Ra' bâdâ pangkalèbun wawan, Ardiso mè' calon karja. Yah, noro'an ko' ngabâsaghi è TV, lebur tantè Haji Suyo. Haji Suno. Wawan. Adâ', adâ' la. Èbuwâng penjunga la. Bon, anu, cicin soro dâ'enna', kana'. Cicin. Kalangkong mama'èpon Agus. Mama Agus. Mama Agus. Angling Sukawati. Iya. Sèngko' pon noro' ngèrèm. Bilâ ta' ponawi akal, jhâ' Suyati. Bulâna 9 tangghâl 19 sèngè. Bilâ ayana rè akal, jhâ' sè ghenna. Wa' Sudawi lè' dhâri Garbato. Mon sanonto pon padâ apolong Yanto. Ra padâ nonno. Tantona mè' ajâ-jâne. Along-apolong sè cè' sennengnga budi. Padâ Pak Yani calon karja. Bulân 8 tangghâl 37 sè ghenna. Kerep sèngè lè' nojjhu' ka lambâng. Ajâ bisa sè ka'dimma. Kuat akarjâ'â. Sayune modâ anto. Wilayanto jhughân endang sè akarjâ. Madâtengnga putri terbuwâng sè ta' ponawi tanto pon Wawan Sudawi mèsèna solo-solo. Kerep sèngè lè' sè along sanonto ècapo' pèntu, ècapo' pèntu. Bilâ ta' saènè marè akarjâ Pak Nono. Ta' taya pon along-polong Mat Saènè. Anèka dhâddhi sè majârâna rukun famili. Sakalangkong ghuna Tanto senneng Yanto lèbât endang. Kerep sèngè ghânèka pon padâ kompak. Sakalangkong Palonggona. Rowa sè èpabhunga. Adhu, sangsol ayana èng. Orep sèngè. Ka' Mus ghi' calon karja. Tan pellu tangka ngedu lènor titi. Madhateng rukun famili budi. Rowa èlong lè marè akarja. Ghânèka ngèrèm jhughân, ngèrèm jhughân. Wawan, padâ longokno, bilânono tantona cicing. Wa' Samsul, katowana ayana èèng. Akaraja'an è bulân sanga. Tantona mè' tangghâl ennom. Padâ rukun karya Ardiso. Wa' Nono lèbât mosèki padâ bâlâ. Sulawi jhughân. Atas nama sadhâjâ para persatuan, sè ka'dimma grup Sèngèt jhughân ta' kapra, ghi. Ka'dinto ampon dhâddhi sèttong kong-langkong dhâri calon-calon karja nèka grup Sèngèt. Mon bâ'na ta' ngèjhunga, engko' ta' entara. Mon bâ'na ngèjhunga, engko' nengnga'è labâng. Janji, janji. Maksodda bâdâ permintaan dhâri Pak Kalèbun Wawan, Mamana Agus nèka serrè'èpon akarjâ'â tangghâl 6 bulân 9, ta' langkong ca'èpon Pak Kalèbun Wawan èpakon ngèjhung dhibi'. Èpakon nèka aparèng onèng dhibi' lèbât kèjhung, jhâ' calon karja bulân 9 tangghâl 6. Mon ta' ngèjhung, buru bâdâ pessen dhâri Pak Kalèbun ta' ngambâ'â tamoy. Lah, ta' kèra entar. Lah. Aya' tanu, jhâ' ndhengngè, jhâ' ndhengngè. Mamana Agus ngèjhunga. Lah, bagus. Pokok ngèjhung sèngko' ngèrèma ka adâ' 11.000, ollèna sè buru èbâghiyâ ka kabbhi. Nah, pawantarè dukung, dukung, Ma' èpaksa èsoro ngèjhung. Bagus. Mon akarjâ bulâ, tangghâl ennem. Ngèdhing lè sowarana. Akarjâ'â tangghâl 6 bulân 9. Pak Kalèbun Wawan narèma tamoy, Kalèbun Dini narèma tamoy-tamoy. Pak Kalèbun Dini, Pak Kalèbun Wawan. Akarjâ ngartèka hajat, akarjâ ngartèka hajat. Kon famili lè hasil uang, rupa rekod, adikku maksudnya. Mon la ngèjhung nga' jârèya pagghun entar Pak Kalèbun Wawan. Lah, jârna ongghu. Bulân 8 tangghâl 22. Agar ta' prè. 8 tang 23. Mamana Santi pengiriman. Atas nama Ekrom Sengit, Ekrom Sengit. Bagus. Along-polong lè' nèka bân along. Neng Garut. Lokal ta' kaprah. Mamana Agus. Akrab Sengit, Putri Sengit, jhughân pengirem. Bilâ tantona cècè'. Bagus. Akarajâ bulân 9 tangghâl 6. Tanto Bunga Family, 2022. Sutawi lè' kalambhi po. Heeh. Nèko dâri Garbeto, dâri Garbeto. Mama Santi. Bilâ endâr, tantona Mbak Yani akarajâ. Bulân 8 tangghâl 31. Alo. Akrab Sengit. Ardiso. Akarajâ. Nur Khairi. Bilâ Cisono, wa' padâ ka' ora. Mamana Rizky, pun kalèbun sang suami. Nyonya Sabellunèpon, Siti. Nyo'ona sapora lagi, sadhâjâ para rabu, sadhâjâ tan-tarètan sè samè molja. Sakalèan aghi'. Bulâna 9, tangghâl 6. Heeh. Ayana Agus sè akarajâ Asiso. Sengit, Putri Sengit. Ayana Agus, mamana Agus akarajâ. Mamana Agus Fitri. Sè akarajâ. Rowa bhidhâ akrab ta' kapra. Anèka pon padâ dhâddhi sèttong. Bagus. Kalèbun seppo. Nèko sè ngèrèm 2000 wawan. Agus mator salamet. Rowa Suyanto, ayana Eko. Rowa Suyanto Fitri. Dâri Korbi Garbeto jhughân nèka pon padâ ongghâ, ghi. Oh. Kadhi napa sakalangkong, ghi, karana ka'dinto Sengit ghi' apinda'a dâ' sadhâjâ para tan-tarètan, terutama bhâdhân kaulâ dâ' sadhâjâ para panitia. Anyo'ona sapora dhimèn karana ka'dinto sadhâjâ cakan-cakrawitan rukun famili salaghi ampon bâdâ sukuwan. Artèèpon jhughân bâktoèpon sonto' sareng solat dhuhur, sadhâjâ tan-tarètan, sadhâjâ para la-bhâlâ panitia khususèpon keluarga besar dâri Bapak Ivo sè kasambhât Suyanto, ngèrèng anyo'ona jhughân bhâdhân kaulâ bâkto sakejjhâ' kaangghuy istirahat di tempat. Sakejjhâ'. Busana. Marèna. Busana. Busana. Busana, Bo. Bârâmma? Adâ' kowana ngendhâl la. Ngendhâl, dinah ma' èterrossaghi ghâllu. Nyarap ghiyan, Pit.